para sa Antique News Updates. Ang mga balita nga natipon kang PIO News Team. Sangguniang panlalawigan ng Antique nakapasar kag nakaprobar kang duro nga mga resolusyon kag ordinansa. Antique Province naghiwat kang training demo para sa manugsagod kang mga sapat nga nagaharap kang hilamon. Kaso kang dengue sa probinsya nagtaas pero wala may nabalhag na napatay. Halin sa PIO News Center ang inyong tagbalita. Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Kag sa mga detalye kang mga balita nga natipon kang PIO News Team, sangguni ang panlalawigan ng Antique nakapasar kag nakaaprobar kang duro nga mga resolusyon kag ordinansa. Para sa dugang nga mga detalye, may report si Ken Estares. Naglabot sa 1,163 ka mga resolusyon kag 15 ka mga ordinansa ang madinalagan nga napasar kang sangguniang panlalawigan Antique. Lakip man yakara ang 21 ka mga tuigan nga budget nga ginalakipan kang 18 ka banwa kag 6 ka supplemental budget kag 90 para sa mga nagkalain-lain nga munisipalidad ang naaprubahan halin Enero 1 tubtob Disyembre 31, 2023. Dugang pa sa mga nasambit nga achievement kang SP, naka-accredit man tanda kang 133 ka mga non-governmental organizations kag people's organizations. Tanda man naka-endorso ka 130 ka memoranda of agreement kag 8 ka memoranda of understanding. Dugang pa nga sa silid kang sang kabulan halin Enero tubto Pebrero sa kadya nga tuig 2024 ang SP nakalabot rin sa ika-6 nga regular session sa tulad tanda man dinalagan nga nakapasar kang 81 ka mga resolusyon, 3 ka ordinansa kag nakakandak kang 120 ka legislative tracking. Ang legislative tracking nagaserbe bilang isara kalabing kinahanglanan nga mekanismo para sa sangguniang panlalawigan para makita ang epektibo nga implementasyon kang mga approved resolution kag mga ordinansa sa mga kabarangayan kag local government unit sa pagpasiguro nga makabenepisyo ang mga taga-komunidad. Para sa Antique News Update, Ken Estares kang PIO Antique. Antique Provet naghiwat kang training demo para sa mga manugsagod kang kanding. Para sa dugang report, Jaliwan si Ken Estares. Opisina kang Provincial Veterinarian kag Probinsya kang Antique naghiwat kang training demo on urea molasses treated rice straw ukon UMTRS sa mga manugsagod kang kanding sa barangay Kamanggahan, Bugasong. Diya ginpatuman sa rason nga kulang rin ang supply kang pagkain sa mga sapat nga nagakain kang hilamon, parehas kang baka, karbaw kag kanding. Gani ang diya nga demo magatudlo sa mga manugsagod kung paano magamit ang uhot kag urea bilang alternatibo nga pagkain sa andang mga sapat. Para sa Antique News Update, Ken Estares kang PIO Antique. Kaso kang dengue sa probinsya nagtaas, pero wala tibalhag nga napatay. Para sa dugang impormasyon, may report si Manuela P. Samolde. Kaso kang dengue sa probinsya padayon nga nagataas sungo sa Antique PHO. Kaso kang dengue nga nalista sa probinsya naglabot kang 93 kabilog base sa Antique Provincial Integrated Disease Surveillance and Response Unit sa ika-6 na kadya nga semana halin kang Enero 1. Nagsaka halin Pebrero 3 nga may 79 kabag-o nga nabalhag nga mga kaso apang wara ti may mga napatay. Ang banwa kang Kaluya padayon nga nagalista kang mataas nga numero sa tanan nga mga kabanwahanan sa probinsya. Ang API-DRSU nakakita kang mga nagabara nga tubig sa silid kang mga kabalayan sa barangay Semirara, Kaluya nga nahimo dya nga balayan kang mga lamok. Ang Antique Provincial Health Office nagpahayag nga may 19% nga pagtaas kang dengue kumpara kang mga nagligad nga tuig sa parehas nga bulan. Dya nagsaka alin 78 kang 2023 kag 99 sa kadya nga tuig. Bilang sabat sa nagataas nga kaso, ang PHO nagpanawagan sa publiko nga himuon ang 4S protocol kung sa diin ang pagsagap kag paggaba kang mga ginaulian kang lamok, ang pagpakonsulta, ang pagtugro proteksyon sa kaugalingon kag
magsuporta sa spraying kag fogging kung ginakinahanglan. Dugang pa nga ang Department of Health nag-advocate kid kang 4 o'clock habit nga ginahingyo ang komunidad nga idedikar ang alas 4 sa hapon bilang oras para gubon ang mga breeding site kang mga lamok. Para sa Antique News Update, ako si Manuela Pisa Mulde, PIO Antique. Mga kasimanwa, agto kita kay Manuela sa Molde para sa tinaga kinaraya kag trivia antikenyo. Mayad nga adlaw mga kasimanwa. Ang aten tinaga kinaraya sa kadyang adlaw amo ang unaw. Diya nagakahulugan kang panabor. Pwede mangin matamis o kon mapait. Kalabanan ginagamit dya nga terminolohiya kang mga taho nga nagaraha kang pagkain. Halimbawa, warat unaw ang ginraha ni Inday nga dapli. Kamaan bala kamo nga ang mga ati ang ginakabig nga tumandek kang antike? Suno sa istorya kang maragtas kag napulo kadato, ginbaylo kang mga ati ang patag nga lupa sa sangkasadok nga bulawan kag kulintas nga nagasangyad sa lupa. Ang mga ati nagsaylo sa bukid kag ang mga dato nga malay amo ang nagtiner sa kapatagan kag sa mga baybayon. Ako si Manuela Pisa Mulde para sa tinaga kinaraya kag sa trivia antikenyo. Kag amo to natipon nga mga balita kang bilog nga puwersa kang PIO News Team. Tubtob sa liwat, nako dya si David Aragon, PIO Antique.